Y mae'r tonau ar emynau o'r Caniedydd Cynulleidfaol, llyfr emynau'r annibynwyr. Dechreuwn gydag emyn pedrog 1081 o Fendigaid Geidwad. Ar y dôn, Maes Gwyn. Dyma emyn arall sydd wedi ei gysylltu â thôn arbennig y meddyliau llawer ohono. Geiriau adnabyddus Williams Pantycelyn, marchog Iesu yn llwyddiannus, gwisg dy gleddyf ar dy glin. Ar dôn, hyfrydol, gwaith Rowland Hugh Pritchard o'r Bala, ac yntau heb gyrraedd ei 20 oed pan ei cyfansoddodd. Rhif yr emyn, 609.
Un o donau Dr Joseph Parry nawr, dyma ddyn a allai gyfansoddi tôn a mynd iddi, ac y mae Côr Caersalem yn ffefryn bob amser yn oedfa'r plant. Nad yw'r geiriau gan Thomas Levy yn ymddangos yn addas iawn I blant efallai, o ganu bendigedig fydd canu'r dydd a ddaw, pan un ar holl gantorion yng nghôr y Wynfa draw, 1148. Awn ni ddyffryn aman am yr emyn a'r dôn nesaf, 1092. Emyn Watkin Wyn, y dôn yr hyfryd wlad, gan ei gyfaill D.W. Lewis, ysgolfeistir ym Mrynaman. Rwy'n caru enw'r hyfryd wlad, y wlad tu draw i'r bedd, lle mae di-gymysg bir fwynhad, lle mae tragwyddol hedd. Y nefol wlad, lle mae tragwyddol bir fwynhad.
Enw cartref y cyfansoddwr D. Emlyn Evans sydd ar y dôn nesaf, Tre Wen, a Thomas Jones Dinbych sy'n bia'r geiriau. 653. Miwn fod fy mhrynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud. Nawr fe genir yr emyn 491, emyn hyderus Robert ap Gwilym Ddu, ar y dôn Bethlehem Green, o waith Matthew Davies. Dyma'r pennill cyntaf. Calfaria gaiff ei gofio pan losgor ddeiar lawr, ar iawn ar oes yr Iesu gaiff ei ryfeddu'n fawr. Y dyrfa lan heb derfyn a seiniant iddo ef, Calfaria fydd y testun ar air delynau'r nef.
Y mae grym a welon nerthol y tu ôl i'r dôn nesaf hon ar geiriau Emyn 789, Emyn David Charles. Llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa, a rhad ras yw enw'r dôn gan J.W. Parson Price. Yr anthem yw Pebyll yr Arglwydd gan Dr Joseph Parry. Y mae'n arferiad mewn llawer capel i ganu rhan gyntaf yr anthem hon fel arweiniad i'r gwasanaeth. Ond dyma'r anthem yn gyflawn. Mor hawddgar yw dy bebyll di, o arglwydd y lluoedd.